Yr hyn dwi'n wneud yw gwaith symud, neu dawns, os gael alw fe'n waith dawns, a dwi'n cyfuno'r gwaith symud gyda cherddoriaeth a delweddau a sain. A mae fe'n waith amlgyfryngol, lle ambell waith dwi ar lwyfan, ond byddai'n defnyddio lluniau fideo enghraifft neu gwaith gyda synwyryddion a hyn a llall. Dwi'n meddwl dwi wedi cynhyrchu tua 15 sioe neu 16 sioe falle, a mae'r rhai cynnar hyd yn oed yn ychydig yn amlgyfryngol, a wedyn fel dwi'n dod i arfer bethau helo, fel dwi'n dod i arfer a pethau wedyn, chi'n gweld bod y gwaith yn mynd yn fwy soffistigedig fel mae'r amser yn mynd yn ei flaen. Ar hyn o bryd, dwi'n ymarfer Bobby Sands, a dwi'n ymarfer i fan hyn yn y tŷ, marco fe yn y tŷ, chymryd ydych chi ddim mestyn, wedi gwir a rhedeg full out yn y tŷ. A dwi'n ymarfer i heb y peiriant fyd, achos dwi'n performio sioe ar beiriant rhedeg môr. Ond o beth dwi'n neud nawr yw marco trwy'r darnau, chymryd, a trio cofio pethau ar gyfer yr ymarfer môr fydd da ni o fewn wythnos. Ges i nenu at y pwnc ma, achos dwi'n rhedwr, dwi'n rhedwr gwael iawn, ond tra bo fi'n rhedeg unwaith o'n i'n hyfforddi ar gyfer rhywbeth, gofies i enw fe, a o'n i ddim yn deall pan o'n i'n meddwl amdano fe, ond oedd yna ras yn America i gofio amdano fe, chymryd, yn meddwl pan yna ras yn America i gofio amdano fe, achos oedd e'n rhedwr pan oedd yn ifanc, nath e sôn am rhedeg, bydd yn ysgrifennu am rhedeg tra oedd e yn y sial. Ac nes ni'n meddwl mae yna ffordd fan hyn o feddwl am ei fywyd e, a ffordd o ddisgrifio ei fywyd a'i yrfa fe trwy'r disgyblaeth rhedeg. A mae fe'n rhywbeth chymod sy'n gweithio mewn gwybod theatr yna, yn ytrach na bod e'n fetafor mowr ar gyfer ei fywyd e. Ond mae rhaid chi feddwl bob tro siwt dwi'n mynd i ddangos y profiadau yma, a o'n i'n meddwl oedd hwnna'n ffordd dda o ddangos y profiadau. Fes i gais ger bron, achos fod da fi syniadau, neu o'n i'n meddwl bod da fi syniadau, o'n i'n dechrau meddwl nad oedd y gwaith corfforol fi'n ei greu, bod yr eirfa gorfforol sydd da fi yn ddim yn ddigonol, chymod bod i ddim yn... Dwi'n gallu gwneud hyn a hyn o waith dawns, ond fi ys i rioed mewn ysgol dawns, a ges i byth hyfforddiant dawns. Ges i hyfforddiant da iawn gan Brith Gof, oedd yn hyfforddiant mewn theatr arbrofol, theatr gorfforol. Mae hwnna'n arddull gwych iawn, ond dwi'n credu mae'n licen i gyfoethogi'r gwaith symud dwi'n ei wneud. So, yn mwriad i oedd mynd yn ôl i'r ysgol fach na beth yw enw'r cynllun, chymryd a gofyn i 10 o bobl wedyn i ddod i hyfforddi neu i ddysgu fi am wythnos yr un, chymryd, dros y flwyddyn nesaf. Achos dwi'n gwybod bod fi ddim yn gwybod, chymryd, a dwi eisiau gwella a eisiau dysgu.